vous le saviez mieux que moi, que plus ou moins 1 million d'Israéliens, de Juifs ont des racines marocaines. Et où est la différence entre, disons, les relations d'Israël diplomatiques avec les Émirats arabes unis et le Maroc? Il n'y a pas tellement des Émiratis avec les liens pour Israël. En revanche, les racines juives ici au Maroc, elles sont impressionnantes. Pour changer les choses, pour convaincre le partenaire, quelquefois l'adversaire, il est nécessaire qu'on se parle, qu'on s'échange sur les motifs, ses préoccupations, ses intérêts. C'est-à-dire qu'il faut se parler. Et c'est la tâche, l'obligation primordiale pour nous, les diplomates, d'ouvrir les canaux d'information, les canaux d'échange. Si on ne se parle pas, si on ne change pas, on ne peut pas changer les positions de l'autre. Et du coup, je me félicite de cette réouverture. On ne devrait pas oublier que jusqu'à 2002, il y avait les représentations d'Israël ici au Maroc, à Suisse et du Maroc à Tel Aviv. Sans parler, on ne peut pas changer. Juste reste muet, acharné, ça ne change rien. الزيارة ديال السيد السفير اليوم كتجلى في توطيد العلاقات والشراكات ما بين ألمانيا والمغرب، وكنعني بالخصوص الجهة ديال شمال المملكة وبالخصوص أيضا المدينة ديال طنجة. كانت زيارة اليوم استطلاعية للسيدة رئيسة الجهة، وهذه في إطار الدعم من السيد السفير لاتفاقية الشراكة اللي غادي تكون في القريب العاجل ما بين الجهة ديال بريمهافن نيدا زاكسن وما بين الجهة ديال طنجة تطوان الحسيمة، اللي غادي تجمع واحد مجموعة ديال النقاط اللي غادي تقوم بازدهار وبتوطيد بحال اللي قلت قبل العلاقات ما بين الجهتين في جميع الأطر، جميع العلاقات. الحاجة الثانية كنشكر السيد الوالي اللي هو عطي واحد الدعم كبير لهاد الاتفاقية، وما غاديش تنحصر الزيارة ديال السيد السفير اليوم غير بالنسبة لهاد الأشخاص، ولكن كانت زيارة للسيد الوكيل العام لجلالة الملك والسيد رئيس ديال المحكمة. غدا إن شاء الله غادي تكون زيارة للغرفة ديال التجارة والصناعة والخدمات الجهوية، غادي تكون زيارة لربط العلاقات وياخذ عاوتاني استفسارات من عند المستثمرين الاجانب اللي كاين في الجهه، وكنعني بالخصوص المنطقه الحره وطنجي اوتوموتيف سيتي. غادي يكون ثاني عندنا في نفس الوقت زيارات تفقديه لجوج ديال المصانع اللي كيتواجدوا في طنجي اوتوموتيف سيتي، اللي ان شاء الله المستثمرين ديالهم اجانب، اللي بلا ما نقول الاسم ديال المصنع، ولكن استثمر اكثر من 100 مليون اورو وعنده واحد 700 يد عامله. C'est d'un côté, et l'autre côté, bon, en ce qui concerne le Sahara, l'Allemagne a toujours soutenu la position du Maroc qu'une solution pour cette question de Sahara ne soit possible qu'au sein des Nations Unies. Et avec les autres pays, y compris les États-Unis et le Maroc, on espère vraiment que le secrétaire général trouve au plus bref un nouveau envoi spécial personnel qui peut continuer le bon travail, et ça c'est l'unanimité des opinions, le bon travail que notre ancien président Köhler a réalisé en rassemblant pour la première fois, après des années, des décennies, 2 ans je pense, tous les 4, c'est-à-dire le Maroc, le Polisario, l'Algérie et la Mauritanie sur une table ronde.